អរុនសួស្តីជម្រាបសួរបងប្អូនកសិករទាំងអស់ជាទីមេត្រីព្រឹកថ្ងៃទី15ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2020ខ្ញុំបាទនីណមច្ឆភេជអៃម៉ែនខេអេសូមនាំបងប្អូនទៅរៀនដាំពពាយហើយនឹងត្រសក់បាទអញ្ចឹងការអនុវត្តគឺធ្វើដូចដំណាំពីមុនៗមកដែរដូចជាការដាំប៉េងប៉ោះការដាំខាត់ណាឈើអីជាដើមបាទឥឡូវយើងមានវត្ថុផ្សំដែលជាគ្រឿងសម្រាប់ដាក់ក្នុងថូគឺយើងមានស្រកីដូងបាទយើងមានទាំងគ្រើមយើងមានទាំងមាត់ បងប្អូនកិនឲ្យមាត់ហើយយើងចិញ្ច្រាំគ្រើមៗលាយចូលគ្នាបាទពីព្រោះគ្រើមគឺវារលាយយឺតហើយសម្រាប់ឲ្យដំណាំបឺតយកមកតាមសេចក្តីត្រូវការហើយមាត់គឺវារលាយលឿនដើម្បីឲ្យកូនដំណាំឆាប់ចាប់ឫសអញ្ចឹងយើងដាក់ផ្នែកគ្រើមនៅបាតថូហើយយើងដាក់ផ្នែកមាត់នៅផ្នែកខាងលើបាទ ហើយបើបងប្អូនមានកញ្ច្រែងញឹកយើងរែងវាចឹងទៅដើម្បីបានសរសៃដូងមាត់ឬក៏បងប្អូនអាចប្រើដី7 3 3គឺយើងដាក់ពេញថូចឹងទៅបាទហើយនេះក្របពពាយដែលបងប្អូនអាចយកផ្លែទុំមកឬក៏ទិញពូជពីផ្សារមកបាទអញ្ចឹងយើងមានចង្កឹះមួយបាទយើងដោតចូលទៅក្នុងកូនថូរបស់យើងនឹងពី ហើយសូមបញ្ជាក់ថាការអនុវត្តនេះគឺប្រើចំពោះដំណាំផ្សេងទៀតបានបាទឥឡូវយើងដាក់គ្រាប់ពពាយចូលពីគ្រាប់ពីគ្រាប់ហើយសង្កត់វាឲ្យលិចចូលទៅក្នុងរន្ធចឹងទៅបាទបន្ទាប់មកយើងយើងវាចសកៃដូងមាត់នឹងលុបវាបន្ថែមទៀតឲ្យវាបានជិតគ្រាប់ហើយយើងក៏ស្រោចទឹកបាទហើយការស្រោចទឹកបងប្អូនត្រូវមានឧបករណ៍បាញ់ផ្សែងទឹកបាទ កាលណាយើងចាក់ដោយថូដោយផ្ទិលដោយកែវអីចឹងវារៀបខ្ទៀតគ្រាប់របស់យើងយើងបាញ់ផ្សាំផ្សាំចឹងទៅបាទហើយមួយថ្ងៃបាញ់ម្ដងចឹងទៅបាញ់ពេលព្រឹកឬក៏ពេលល្ងាចហើយយើងទុកនៅក្នុងម្លប់ដែលមានពន្លឺបាទអញ្ចឹងរយៈពេល3ថ្ងៃបាទ3ថ្ងៃគ្រាប់ពពាយដុះបានជាកូនពពាយហើយបងប្អូននៅបន្តថែទាំទៀតចឹងទៅហើយដំណាក់ការនេះសំខាន់ណាស់បើបងប្អូនមានថ្នាំកម្ចាត់សត្វល្អិតដែលផ្សំពី ទឹកខ្មេះស្រាសក្នុងជក់ហើយនឹងរំដេងនឹងបងប្អូនយកមកបាញ់ការពារប្រដាប្រដាទៅជិះវៀងទៅកើស៊ីត្រួយឬក៏ស៊ីដាច់ដើមពពាយយើងគឺវាខូចបាទខូចកូនពពាយបាទអញ្ចឹងយើងនៅបន្តថែទាំរហូតដល់រយៈពេល 15 ថ្ងៃបាទកន្លះខែបាទអញ្ចឹងកូនពពាយឈរត្រង់បានស្លឹក3 4 5 ស្លឹកបងប្អូនអាចបន្ថែមជីគីមីបាទជីគីមីនេះគឺជាពពួកជីដែលរូបមន្ត 3 លេខបាទ ជី 16 16 16 ឬក็16 15 15 15ចឹងទៅថែមវាតិចតួចហើយឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមដូរផើងបាទដោយសាររឹសពពាយយើងពេញផើងតូចហើយយើងដាក់ធម្មតាដូចមុនដែរគាត់ដូរតែផើងឲ្យធំទេយើងប្រើសកៃដូងឬក៏ដី 7 3 3ចឹងទៅហើយបន្ទាប់មកយើងរៀបចំត្រើងបាទ ចន្លុងដើម្បីឲ្យពពាយឡើងត្រើងបាទកាលណាយើងដាំពពាយអត់មានដាក់ចន្លុងទេដាក់ត្រើងទេវាអត់ផ្លែទេដោយសារធម្មជាតិនៃវัวនេះវាត្រូវការតោងឡើងបាទអញ្ចឹងមានតសក់មានពពាយមាននោងហ្នឹងគឺត្រូវការដាក់ត្រើងឲ្យវាឡើងបងប្អូនអាចទិញស្បៃមុងស្បៃមួងបាទសំទោបាទកាឡាសំណាញ់ហ្នឹងក៏បានដែរ សរសៃអំបោះដែលគេក្រងខ្វែងខ្វែងគ្នានឹងយើងយួរមកចងពាក់ក៏បានដែរបាទតែកាលណាយើងធ្វើឈើឫស្សីចេះវាមមល្អយើងអាចដាំបានច្រើនសាបាទបន្ទាប់ពីយើងដាក់ត្រើងហើយយើងយើងលើកផើងកូនពពាយយើងមកដាក់ក្បែរត្រើងរបស់យើងនឹងបាទកម្លៀតគឺយើងដាក់កន្លះម៉ែត្រមួយឬក៏អាចថា4 តឹកមួយចឹងទៅ បាទហើយយើងមានដែករឺក៏ឈើឬក៏ឫស្សីដែលជាចម្រឹងនឹងយើងដោតភ្ជាប់ពីថូរបស់យើងនឹងទៅកាន់ត្រើងរបស់យើងបាទហើយត្រើងរបស់យើងនឹងកុំធ្វើខ្ពស់ពេកបងអាចធ្វើត្រឹមតា2 ម៉ែត្រអីបានហើយឬក៏លើសនឹងតិចតួចបាទបន្ទាប់មកយើងនៅបន្តថែទាំ កូនពពាយរបស់យើងនឹងឲ្យឡើងត្រើងហើយក្នុងដំណាក់កាលនេះយើងត្រូវស្រោចជីកំប៉ុស្តទឹកបាទជីកំប៉ុស្តទឹកមានច្រើនប្រភេទបងប្អូនអាចមានទឹកនោមដែលបងប្អូននោមដាក់ក្នុងកឡក្នុងពាងនឹងយកមកប្រើក៏បានដែរឬក៏បងប្អូនផលិតជីកំប៉ុស្តផ្សំពីកាកសំណប់ផ្ទះបាយឬក៏ជីកំប៉ុស្តដែលផ្សំពីស្លឹកឈើពោះបៃតងមានស្លឹកស្ដៅមានស្លឹកផ្សេងៗទៀត យើងយកមកដាក់ចូលក្នុងធុងហើយយើងចាក់ទឹកវាឲ្យវារលួយទៅយើងយកមកប្រើបាទអញ្ចឹងជីកំប៉ុស្តទឹកនឹងយើងស្រោចវាចូលគល់ចឹងទៅដើម្បីបន្ថែម
chi chít a sốt ta ao con bọc pi con bọc sọt bọc dương nứng bạn hái dương lê tức bọc thèm phong còn đặt chi cái bọc tức tràn bấy rồi lui bạn chăng mui côn đặng đọp bọc sân chi dương pha chi cái bọc tức mà lít tức đặt tức đọp lít bạn đầm bay sao chồ nơi côn bọc pi bọc dương nứng hai cái na dương sao chi cái bọc tức cứ thôi ao sẽ cây đôn đài về nơi không thô nó cứ vi chập hai để xa tục chít a sốt bàn tràn hai việc cạch vì vọt từ thôi chỉ chi và thèm tiệt chân ca thay tâm nơi bẩn tó hơi đậm nặng ca nick cú bánh tham mà đòn tiết chỉ viên tờ cờ xì sập vì ạ ca lụt lọt hơi nick cứ chi kimi bạn chi kimi đại miên rụp môn đập ram bạn chi cài như được hai thay chi phai bạn chân bóng ôn và thèm chân tới bị pro vây bọc bọc pia nick cứ tờ ca chiết bay mộc cứ a sốt phosphat năng potassium npk bạn chăng bong bật thèm vì hai bong sao tập trộn đầm bay ao chi nước vì là lia trộn tập không sực cây đồn bao giờ bạn hơi đầm nặng cao nấy cứ bong ôn từ bánh tham bạn bánh tham cầm chặt sạt lật bao giờ mà đòn tiết cứ tham đẹp xoam pi tập khmer sa so tham chuột đài nhom ban bong hoa môn nâng đá bong ôn ăn vọt được luôn ai chân tới bạn hơi dường vô một prà đầm bay cầm chặt mềm bao tập cơ cháy cầm ao vì cao nở lửa đầm nam bao giờ bạn hơi cầm rạch prà bong ôn đăng ai bạn cứ mùi sạp riêng lý tức mùi lịch bạn chân dân bánh bạn chân dân bánh bà sân chia mình miền tự cư mình miền ấy đồng khan tới dân bánh mùi sạp ở đà mà đồn chân tới hai bờ vì miền tráng dân bánh bay ngay mà đồn chân tới bạn hơi xong bà chạy tha nhóm miền lụa sạch rõ chân ngánh bà tức mùm sọt lõ cả sko hay nâng mê chì về trái cô đồ mà hơi nông clip nít nhóm mình bàn đạ rụp hiệp sạch rõ tức mùm hơi cả sko mê chì về trái cô đồ mà tới bạn chẳng bóng ôn trái cá chui cầm bóng tam chát một page iMan kế rư account nạn ni bạn hồi bóng ôn trái cá cả score rư score một bư nâng tố tại biệt cả đà khai đọc bí tư nhóm miền lộ bạn ở quân sản bóng ôn bạn chẳng bộ bia dương căn tay bị vọt từ mốc làng trường bình hỏi hồi đầm bay áo vì miền play miền ca tràn bóng ôn complete bánh chi bằng bôn tức đọc cô cháu hồi nâng ọ môn đẹp xong bị tức đọc cô cháu bùng môn nâng bạn cứ bánh đầm bay chấm rồi nhồi về chén cá hơi bị miên phai tràn bạn chân trời bị chợ thà bánh cứ bánh là bị bực bạn bị là nghe hơi bà sân chị bong ôn chân ao bị phai tràn cắn cái đập cắn đầu o tiết bong ôn trời chơi hai khumum mà hai cái hai khumum nó nghe tế bong ôn hơi vô tật đọc cô con ngà mùi sạp bía lia tật pram lia tới dân bánh là lơ sặc bọc pia sặc sọ sặc là nôn bao giờ bê bê lâm nắng tay cầm bánh lơ ca bạn chúng không thông khăn tự đọc cố viên nâng hào màu kreb lòng ông ở cá hai viên nâng chui xong lòng ông kê xo áo bộ kê căn phái tự sọ căn phái bán tràn bạc chúng xâm rạp ca đam bộ kê miên tập bần năng tích nhóm xung khai chung lăng vinh thang cư dương bộ đọc côn bộ kê ta mặt sâu bài nào các bạn đấy mình chăm bạch bà sẽ cây đồ mất các bạn đấy đây bà chung cam các bạn đấy bê đọc hỏi dương đạc đàm hỏi đây để đám nâng dương bà sẽ cây đồ sốt của bán dương bà đây bà bay của bạn bạn chẳng dừng thay toàn phát đồ phương ở căn thể thông chân tới thư trường đã ở phía làng hãy bánh tham ca phía cầm chặt sát lật hãy nâng bánh chi ổ môn chi bằng bôn tự đọc cô nâng đâm bày ở vì lộ hãy vì miền phía tràn bạn hả lấy đâm nạ ca trong khảo những cư phía căn cái đập bày bạn chẳng bà xin chế bông bôn trái ca ở phía căn cái đập tràn trái chế hào khmum bạn bà tự đọc cô còn ngã liệt tức một bánh lưu sạc bảo vệ bực bực chân tới bạn hơi tệ tông nâng đầm năm bà bia này cứ trong này xâm khăn bà bia cứ vì trời ca trường bạn hơi chi đài trời đạo ở viên nữ đầm nạ ca trong khao đài cầm bùng miền phai này cứ chi tăng lại ná đài miến chết a sốt phosphat nâng potassium chết NPK bạn hơi bóng bóng ai prao chi kì mì bà thèm rưu cả bóng bóng miền chi kì bóng hơi mình chăm bạch đạ chi kì mì kì bàn đáy đòi xa chi kì bóng cứ miền xa rồi chết bay một cục con đầm bày ở bà bia nâng trời ca hơi bạn chăng xong ở quân hay xâm rạp tất xóa cứ đôi khỉa bạn ca ăn ở vót cứ thôi đôi khỉa chăng bóng bóng đại nam tất xóa nâng cứ ọt miên ấy khóc bì bà bì đại khuyên bàn này nam bì đầm bông mà đó là lợi nâng tế dương bà đọc con tất xóa bà dương bà thô bà pháng bà hai dương thay toám dương đại chí dương sao tức dương bà chi còn bọc tức bà thám nằm bấy bư tất xóa bà dương ỏi phá tràn bạn chăng trong clip này xong mời bong bong tôi sẽ video om đói bật lên hai khi nhầm bạc
sôm nai nom tập phần đăng tế hay complete chui quan tro phật tập hòa bảy ngày bọc nhom bát miền sạch cọ chăng tức mum sọt lõ cả score mê chi vệt trai cô đam bạn ôcún sôm chấm rệp lệp bích nhom bát ní nã rư mà chắc page ai man kx hay bảo bong phổ on miền chấm ngó sôm chui chat một căn page ai man kx rư account nã ní